Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin kumthah chibai. Tulbul January nisim 1, Wednesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kangpokpi District Saibol muna Central Force ho adeh a CRPF hon Kuki tahchanu ho chunga khut alha uva, Kuki tahchanu ho mi tamtah akitongkha umnau chunga chun tahchanu ho thuhna le gentheina ho thuhpina in Kuki Inpi Tengnoupal le Hill Tribal Council, HTC Moreh in Moreh khopi sungin tuni nikho chun total shutdown ana bol uvin, chule Asian Highway number 1 Imphal Moreh Road jong ana khah uve. Kuki chate a dinga political movement spearhead bol dinga semdoh a ana um Kuki Zo Council, KZC hon Kuki tahchanu ho chunga Central Force ho sepai hon khansetna aboldohna ho chungin seilesa anei u hetthei ding aumpon. Chule gamkai jouse a hitiu te, khatiu te tia thupeh apeh nau jong het ahipon. Chule ichennau gamsung se a dinga Kuki ten CSO alen pen a inei u Kuki Inpi Manipur in jong themmo channa a thusoh abol u tailou, Kuki te gamsung pumpi a Kuki chate jousen ichepi ding uva Kuki Inpi Manipur in tohgon asem u het ahipoi. Sadar Hills gamsunga dinga Kuki CSO Committee on Tribal Unity, CoTU hon chuche thilsoh toh kisai chun National Highway 2 Imphal Dimapur Road a phat tep umlouvin economic blockade ana pan uvin, Central Force ho Saibol gamkai a kona akitoldoh lou uva ahile National Highway 2 total shutdown jong ahin pat tei ding uvin thulhut akimui. Sepai hon Kuki tahchanu ho avohnauva kitongkha tahchanu mi 34 chu Community Health Centre Saikul a polut ana hin, mundanga refer kibol chu tahchanu mi get ahiuvin, Community Health Centre Saikul a kona discharge kibol chu tahchanu mi 21 ahiuvin, Community Health Centre a akijen jing lai tahchanu mi nga ahiuve tin KSO Saikul hon aphongdoh uve. KSO Saikul hon tahchanu akitongkha ho aphondoh u chungchona jong hin Mission Hospital Kanggui khopi in jong tahchanu mi phabep kijen ahi nalai uve. Hill Tribal Council, HTC Moreh ho le Moloi Area Welfare Council hon achom cheh in demna thuphon ana sodoh cheh uvin, sangtah in Central Force ho themmo ana chan uve. Kukite chunga thu adih a tanpi ahina ding le nam khat panpi tum nei ho Central Security Force ho chu Kukite gamsunga konin chondoh hiu hen tin jong aphongdoh uvin. Chule Kukite atumbeh a kivaipohna ding separate administration pe ahi a, gal le tol suhbei ahi loina dingin ngehna jong abol uve. Kuki Inpi Tengnoupal in Asian Highway number 1 Moreh lampi a total shutdown abol u chu atosot nau thu ho jong Moloi Area Welfare Council hon aphongdoh uve. Hill Tribal Council, HTC Moreh hon jong ngehna ana bol uvin, thu le la ho akhohset belna lou dingin Meitei ho khakhut bep seu sepai ho chu Kukite chenna gamsunga konin toldoh soh u hel uvin, hiche hi ngehna kabol u akichaina ahitai tin Hill Tribal Council, HTC Moreh in aphongdoh uve. Asian Highway number 1 Imphal Moreh lampi chu aphat tep umlouva kikhah ding ahitai tin jong Hill Tribal Council Moreh in aphongdoh uve. Kukite gamsung Saibol muna Central Force ho sepai hon avohlim ho tahchanu ho tuletua Mission Hospital Kanggui khopia kijen ho chu nam sepai KNF lamkai Defence Secretary le Committee on Tribal Unity, CoTU Defence hon tuni nikho chun vilna aganei uve. Saibol gamsunga Central Force ho sepai ho chalona ho doudalna in tuni nikho chun KSO Delhi and NCR ho le Kuki Zo Women's Forum Delhi ho lamkaina in Delhi khopi Jantar Mantar munin kiphinna ana bol uvin, Kuki tahchanu tahchapa hon kumthah nikho a kipa golnop man ding golou helin, gam le nam ngailutna jalin nasatah in Delhi khopia pan ana la uve. N Biren Singh in Manipur gamsunga gal le tol chungchang thu ho a ngaidam thum dan a ana bolna chungchang a chun muntina konin seisetna ana mu in, Biren Singh in chutia ngaidam athum chun gal le tol hi khohse lheh jeng ahina aphotchetna banin government in gal le tol atutang joulouna khat ahi tin CPI hon aphongdoh uvin, hiche ho jouse hi Manipur gamsunga dan le mol beihel ahi dan ho photchetna khat ahi tin jong CPI hon aphongdoh uve. State government in gamsung mi ho avengbit jou pouvin, mipi ho chungin gentheina sangtah alhun lo tai tin jong CPI hon aphongdoh uvin, chule CPI hon aseibe nauva chun hiche gal le tol suhchamna dingin akidou teni kikah a kihoutosahna ding tohgon imacha jong state government in aboldoh u aumpon. Chule gal le tol chungchang thu hoa chamna umna dinga lampi ngaito dingin jong political party adang ho apansah pouve tin jong CPI hon state government themmo achan uve. Chukit le Prime Minister Narendra Modi in Manipur gamsung avil nomlou hin Manipur mipi ho akhohsah louna aphotchetna khat ahi tin jong CPI in aphongdoh uvin. Chule central government in hitia gal le tol suhbei ding akhohsah lou jeh uvin, gal le tol akhohset be jinge tin jong CPI in aphongdoh uve. Gal le tol suhchamna dingin N Biren Singh in haina pe hen, resign kibol hen, chutile chamna boldoh thei hina dingin alampi umdoh intin, chamna umdoh thei tante tin Communist Party of India, CPI in aphongdoh uve. N Biren Singh ngaidam thum dana umna chunga chun, ITLF hon thusoh miho masanga aseinauva chun, N Biren Singh in haina pe hen, resign kibol hen, gal le tol hi N Biren Singh in phatah a vai apoh lou jeh ahi. Chule gal le tol hi ama lhahsam jeh ahi ti hi N Biren Singh in apom ding ngai ahi tin jong ITLF hon aphongdoh uvin. Chule N Biren Singh themmo akichan toh kilhona Chief Minister ahina kona ahai ding ngai ahi, resign kibol ding ngai ahi tin jong ITLF hon aphongdoh uve. ITLF hon aseinauva chun gal le tol jeh in thisan tamtah alongdoh tan, kihoucham ding chu thilbai hitapon, alampi umsun chu political solution, separate administration sem ding bou chu ahitan, government in political solution eigonpeh vahchan uva chamna le monna umvah ding ahi tin ITLF spokesperson Ginza Vualzong in aphongdoh e. Committee on Tribal Unity, CoTU in aseinauva chun, chuche Biren Singh ngaidam athum chu ama deidan tah a ana phondoh ahin, chutia namneo ho, Kuki ho mi tamtah kithana chungin ngaidam athum poi tin Committee on Tribal Unity spokesperson NG Lun Kipgen in aphongdoh e. Manipur Governor thah dinga gona um Home Secretary ana hi Ajay Kumar Bhalla in thai nikho, Friday nikho, tolbol January nisim 3 nikho tengle Manipur Governor panmun alo ding ahitai. Manipur Governor thah ding Ajay Kumar Bhalla chu Manipur High Court a Chief Justice D Krishna Kumar in Manipur Governor dinga akihahselsah ding ahi. Chuche kihahselna kin gon chu Raj Bhavan Darbar Hall muna Friday nikho tengle um ding ahitai. Janlhah jankhang kimnung nidan khat vel chun Kangpokpi District toh Imphal West District gamgi lah hoa um Kuki Village Volunteer ho chu Meitei thingnoimi Meitei terrorist ho toh ana kikapto kit uvin. Meitei terrorist hon Imphal West District Kadangban khosunga konin Kuki Village Volunteer ho panmun ho chu bomb ho le meithal hoi tahtah ho mangchan ana bulu uve. Meitei hon Kuki Village Volunteer ho chunga gal abol nunga chun khosunga cheng Meitei ho ana jamdoh uvin, chumuna kikaptonauva chun athi le kitongkha koima umlou hi danin thulhut akimui. Jan hi Olha December nisim 31 Tuesday nikho chun Assam State Cachar Police hon khamnathei pole mi khat ana man uve. Cachar Police hon amat pau chu Lalmunsom Vaiphei akitin, amapa chu Assam State Cachar District, Lakhipur, Haokip Punji a kona ana mat u ahi. Khamnathei popa chuche mipa chu auto khat a kona Assam Police hon ana mat u ahin, amapa a kon chun number 4 heroin sabon bom 13 sunga kikoi khamnathei number 4 gram 153 toh ana mat tha u ahi. Thusoh ichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin kumthah chibai.